La mano de un extraño se deslizó por mi cintura en la penumbra del bar. Y yo, ebrio de vino tinto y soledad, no me aparté, al contrario. Me giré y lo besé como si el mundo entero se hubiera detenido en ese aliento compartido. Sus ojos, oscuros como las cuevas de los Pirineos, se clavaron en los míos con una mezcla de sorpresa y hambre. Y en ese instante supe que acababa de encender una mecha que podría quemar mi vida entera. Pero lo peor, o lo más delicioso, fue descubrir al amanecer, con el sabor de su piel aún en mis labios, que ese desconocido no era un turista fugaz, era Ángel, el nuevo CEO de mi empresa. El hombre que mañana decidiría si yo seguía teniendo un futuro en Huesca. Me llamo Mario. Y en Huesca, esta ciudad de piedra y viento que se acurruca al pie de los Pirineos, la vida siempre ha sido un equilibrio precario entre el calor de las fiestas patronales y el frío que cala los huesos en invierno. Nací aquí, en un barrio obrero donde las madres gritan desde los balcones y los padres vuelven del trabajo en la fábrica con las manos ennegrecidas por el aceite de las máquinas. Mi familia, católica hasta la médula, me crió con el rosario en una mano y el miedo al pecado en la otra. Ser gay en un lugar como este no es un orgullo que se proclama en las plazas. Es un secreto que se guarda como un tesoro enterrado bajo el castillo de Loarre, esperando el día en que el suelo se abra y lo devore todo. Trabajaba en una pequeña empresa de logística. Transportes Alto Aragón. Un lugar donde el café sabe a rencor y las reuniones son excusas para fumar en el patio trasero. Llevaba 5 años allí, escalando peldaños invisibles, de mozo de almacén a supervisor de rutas. Siempre con la cabeza gacha para no llamar la atención. Mis compañeros me querían, o eso creía. Con ese afecto rudo de los aragoneses, que te dan palmadas en la espalda y te invitan a una caña sin preguntar por qué nunca hablas de novias. Pero yo sabía la verdad, en Huesca. Las lenguas son afiladas como las sierras del Aneto. Y un rumor equivocado podía costarme el pan de cada día. Aquella noche de viernes, el aire olía a jazmín y a tormenta lejana. Había sido un día infernal, el viejo jefe, don Ramón, ¿se jubilaba? Y el anuncio del nuevo CEO había caído como una bomba en la oficina. Un madrileño ambicioso, decían, con ideas modernas que nos van a revolver el avispero. Yo, con mi contrato precario colgando de un hilo, solo quería olvidar. Así que me metí en el Pirineo. El bar de siempre en la plaza de la catedral, donde las paredes rezuman historia y el jukebox toca boleros que hacen llorar a los viejos. Pedí un Rioja. Luego otro. Y el alcohol me soltó la lengua y las inhibiciones. Estaba solo en la barra, riéndome de un chiste malo con el camarero, cuando lo vi entrar. Alto, con el pelo negro revuelto por el viento de la sierra, y una chaqueta de cuero que gritaba al extranjero. Sus ojos barrieron el local como si buscara algo, o alguien, perdido. Pidió un brandy. Y cuando sus dedos rozaron los míos al pasarme el encendedor, sentí un escalofrío que no era del frío nocturno. No sé cómo pasó. Una mirada. Una sonrisa torcida. Y de repente estábamos hablando. Él se presentó como Ángel. Sin más. Con esa voz grave que parece hecha para recitar poemas de Lorca. Hablamos de Huesca, de cómo el Festival de Cine Internacional era lo único que rompía la monotonía. De las procesiones de Semana Santa que te dejan el alma en carne viva. De la comida, él odiaba el ternasco.
Yo lo defendí como un patriota aragonés. El vino fluía. Y con él. Las confesiones. Le conté de mi infancia. De cómo mi padre me pegaba por ser blando. De cómo me escapaba a las montañas para gritar sin que nadie oyera. Él escuchaba. Asintiendo. Y en sus ojos vi un dolor que reconocí al instante, el de quien ha aprendido a esconderse. Entonces, en un arrebato que aún me sonroja, le toqué la mano. No fue un roce casual, fue intencional. Cargado de esa electricidad que solo sientes cuando sabes que estás al borde del abismo. Él no se apartó. Al contrario. Su pulgar trazó un círculo en mi palma. Y el mundo se redujo a ese punto de contacto. Ven conmigo, murmuró. Y yo lo seguí como un perro fiel. Saliendo al callejón detrás del bar, donde la luna iluminaba los adoquines como plata derretida. Nos besamos contra la pared áspera. Con la urgencia de dos náufragos. Sus labios sabían a brandy y a promesas rotas, sus manos. Fuertes y seguras. Me exploraron como si mapeara un territorio virgen. Fue salvaje. Desesperado, mordiscos en el cuello. Uñas clavándose en la espalda. Gemidos ahogados por el viento. No hicimos el amor allí, no con el riesgo de los vecinos fisgones. Pero nos prometimos más. ¿Mañana? Dijo él. Jadeante. Encuéntrame en el Hotel Sancho Abarca. Yo asentí. Ebrio no solo de alcohol, sino de una esperanza que no sentía desde mi adolescencia. Desperté en mi piso diminuto. Con el sol filtrándose por las persianas y un dolor de cabeza que latía como un tambor de fiesta mayor. La resaca era feroz. Pero peor era el pánico que me invadió al revisar mi teléfono, un correo de la empresa. Reunión obligatoria a las 9. Presentación del nuevo CEO. Mi corazón se detuvo. Corrí al baño. Me duché con agua helada. Y mientras me vestía, recordé fragmentos de la noche, su risa, su olor a colonia cara, el calor de su cuerpo. No puede ser, me dije. Pero una parte de mí ya lo sabía. Llegué a la oficina con el traje arrugado y el aliento a menta. La sala de reuniones estaba abarrotada, mis compañeros murmuraban. Nerviosos. Mientras sorbían café aguado. Don Ramón. El jubilado. Presidía con su bastón. Sonriendo como un abuelo navideño. Y entonces entró él. Ángel. Vestido de traje impecable. Con el pelo peinado hacia atrás y una carpeta bajo el brazo. Buenos días. Dijo. Con esa voz que me había susurrado obscenidades horas antes. Soy Ángel López. Vuestro nuevo director ejecutivo. Vengo de Madrid para modernizar esto. Pero con respeto a las raíces aragonesas. El mundo se inclinó. Me hundí en mi asiento. Rezando para que no me mirara. Pero lo hizo. Sus ojos se posaron en mí un segundo de más. Y en ese instante vi el destello, reconocimiento. Diversión. ¿Y algo más oscuro? Como un secreto compartido que podría destruirnos. La presentación fue un borrón, gráficos de eficiencia. Planes de expansión hacia Zaragoza. Promesas de bonos si las ventas subían. Yo asentía como un autómata. Pero mi mente gritaba, ¿qué coño haces aquí?
¿Esto es una broma cruel del destino? Al final. Aplausos tibios. La gente se dispersó. Y yo intenté escabullirme. Pero su voz me detuvo. Mario. ¿Podemos hablar un momento? En mi oficina. Mis compañeros me miraron con envidia, el jefe ya me notaba. Y yo subí las escaleras con las piernas de plomo. Su despacho provisional era un caos de cajas y vistas a la sierra. Cerró la puerta. Y el clic del pestillo fue como un disparo. ¿Qué demonios? ¿Ángel? Sí sé. Con el corazón en la garganta. Él se rió. Esa risa profunda que me había hecho derretir. Y se acercó demasiado. Te dije que te encontraría. Solo que no esperabas que fuera así. Sus dedos rozaron mi corbata. Y por un segundo. Quise rendirme. Pero el pánico ganó. Esto es una locura. Si alguien se entera. Mi trabajo. Mi vida aquí. Él se apartó. Serio de repente. Nadie se enterará. Mario. Esto queda entre nosotros. Pero no finjas que no lo quieres. Y tenía razón. Quería esa locura. Quería sus besos robados en los pasillos vacíos. Sus mensajes a medianoche prometiendo escapadas a las termas de Jarque. Durante las semanas siguientes. Vivimos en una burbuja de secreto y pasión. Nos veíamos en su hotel. En moteles cutres en las afueras. Incluso una vez en el bosque de las Foces del Ésera. Donde el rugido del río ahogaba nuestros suspiros. Ángel era todo lo que soñaba, inteligente. Tierno. Con un humor ácido que me hacía reír hasta doler el estómago. Me contaba de su vida en Madrid. De una familia conservadora que lo había desheredado por elecciones equivocadas, nunca profundizó. Y yo le hablaba de mis miedos. De cómo Huesca me asfixiaba como una amante celosa. Pero los secretos tienen raíces que se enredan. Empecé a notar cosas, sus llamadas a horas intempestivas. Su distancia en las reuniones. La forma en que evitaba tocarme en público. Una noche. Después de hacer el amor. Le pregunté, ¿por qué Huesca? ¿Por qué esta empresa de 3 al cuarto? Él se tensó. Fumando un cigarro en la ventana. Necesitaba un cambio. Madrid me devoraba. No le creí del todo. Pero lo dejé pasar. Porque el amor, o lo que fuera eso, ciega más que el sol de julio. El primer conflicto llegó como un trueno en la fiesta del bollo. Huesca bullía de tambores y dulces fritos. Y la empresa organizó una cena en el casino. Ángel presidía la mesa. Encantador como un torero. Y yo estaba a su lado. Fingiendo normalidad. Pero entonces llegó ella, Laura. Su asistente personal de Madrid. Una rubia altiva con ojos de halcón. Lo besó en las mejillas. Demasiado cerca. Y él le devolvió el gesto con una familiaridad que me revolvió las tripas. ¿Quién es? Le pregunté después. En un rincón oscuro del jardín. Nadie importante. Dijo. Pero su voz era tensa. Esa noche. En su cama. Me folló con una furia que rayaba en la violencia. Como si quisiera borrar la duda con cada embestida. Gozamos. Pero al amanecer. El vacío era mayor. La duda creció como maleza.
Empecé a seguirlo, tonterías patéticas. Como revisar su teléfono mientras dormía. Encontré mensajes de Laura: no le digas nada a Mario. Él no entendería. ¿Entender qué? El pánico se convirtió en paranoia. En la oficina. Sus órdenes eran cada vez más duras: recortes de personal. Turnos extras. Me salvó el cuello 2 veces. ¿Pero a qué precio? Mis compañeros murmuraban: el madrileño es un cabrón. Pero al menos es eficiente. Yo sabía que era más, era mío. Y eso me aterrorizaba. Una tarde de lluvia torrencial. Todo estalló. Estaba en el almacén, contando cajas, cuando oí voces en el despacho de al lado. La de Ángel. Y la de Laura. Si se entera. Se acabó todo. Decía ella. Cállate, Laura. Fue un error. Tú y yo. Eso quedó en Madrid. Mi sangre se heló. ¿Error? ¿Qué coño significaba eso? Salí corriendo. Empapado. Directo al bar El Pirineo. Pedí un chupito tras otro. Y cuando Ángel llegó horas después, con el rostro demacrado, lo enfrenté. ¿Quién es ella para ti? ¿Tu puta de Madrid? Él palideció. Mario. No es lo que piensas. Pero yo ya lo pensaba todo: traición. Mentiras. Un juego cruel. Dime la verdad. Joder. ¿Me usaste para divertirte en esta puta provincia? Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas, mezcladas con la lluvia. Él intentó abrazarme, pero lo empujé. Ver. No quiero verte más. Salió. Y yo me quedé allí, roto, preguntándome cómo un toque en la oscuridad podía llevar a este infierno. Los días siguientes fueron un purgatorio de silencio y miradas esquivas. En la oficina. Ángel era el jefe implacable: reuniones eternas donde su voz cortaba como un cuchillo. Planes de reestructuración que dejaban a media plantilla con el culo al aire. A mí me ascendió, por méritos. Dijo en público. Pero cada buen trabajo. Mario era una puñalada. Lo odiaba por herirme. Y me odiaba por desearlo aún. Huesca. Con su cielo plomizo de noviembre. Parecía burlarse de mí: las campanas de la catedral tañían como recordatorios de pecados imperdonables. Y el viento de la sierra susurraba secretos que nadie quería oír. Intenté reconstruirme. Salí con viejos amigos a la taberna de Pepe, donde el jamón de Teruel y las anécdotas de caza ahogaban el ruido en mi cabeza. Estás raro, chaval, me dijo Javier. Mi mejor amigo desde la infancia. Un tipo fornido que trabajaba en la central hidroeléctrica. Parece que te han robado el alma. Le conté una versión edulcorada: problemas en el curro. El nuevo jefe insoportable. El río. Todos los madrileños son unos estirados. Dale caña. Mario. Tú eres de aquí. De la tierra dura. Pero por dentro. Yo era un campo minado: cada noche soñaba con Ángel. Con su cuerpo sobre el mío. Y despertaba con el miembro duro y el corazón hecho trizas. Laura se quedó en Huesca una semana más. Para la transición. Según el rumor.
La veía rondar su despacho, con faldas ceñidas y sonrisas que prometían infiernos. Una vez, la pillé mirándome en el pasillo, con una lástima que me enfureció. ¿Qué quieres?, le espeté. Ella arqueó una ceja. Solo proteger a Ángel. Él no es como tú crees. Sus palabras fueron gasolina en mi fuego. Esa noche, hackeé su email, una estupidez impulsiva, con un truco que aprendí de un primo informático. Lo que encontré me destrozó, correos de hace meses. Fotos de ellos en una playa de la Costa Brava. Mensajes que hablaban de nuestro futuro y el niño. ¿El niño? Mi mundo se derrumbó. Ángel tenía un hijo. Con ella. Eran pareja. O lo habían sido. Todo, nuestros besos. Sus promesas, era una farsa. El odio me consumió. Al día siguiente. En la pausa del almuerzo. Lo arrinconé en el aparcamiento. Bajo la lluvia que no cesaba. «Eres un mentiroso de mierda», grité, blandiendo mi teléfono con las pruebas. Sus ojos se abrieron como pozos. «Mario». «Espera». Pero no esperé. «Tienes un hijo. Una familia. ¿Y yo qué soy? ¿Tu aventura provinciana para olvidar a la mujercita?». Él intentó explicarse, balbuceando sobre un divorcio en proceso. Sobre cómo Laura lo había engañado. Sobre el niño que no era suyo biológicamente pero que amaba como tal. Te lo iba a contar. Juro por la Virgen del Pilar que sí. Pero tenía miedo de perderte. Ya me has perdido. Cabrón. Rugí. Y le di un puñetazo en el estómago. No fuerte, pero suficiente para que se doblara. La sangre me hervía, quería matarlo. O besarlo. O las dos cosas. Corrí a mi coche, dejando atrás su figura empapada. Y conduje hacia las montañas sin rumbo. El puerto de Somport estaba nevado ya. Y el frío me aclaró la mente lo suficiente para no estrellarme. Me detuve en un mirador, mirando el valle de Huesca como un mapa de mis ruinas. Lágrimas heladas en las mejillas. Me pregunté, ¿valía la pena tanto dolor por un amor que nunca fue real? Regresé al amanecer, exhausto, y encontré la oficina en ebullición. Rumores, el CEO había discutido con un empleado. Laura se iba esa misma mañana. Mis compañeros me miraron raro. Pero nadie dijo nada, el pacto tácito de los hombres de pueblo, no revuelvas la mierda ajena. Ángel no apareció en todo el día, un correo colectivo anunció su licencia temporal por motivos personales. Me sentí victorioso y vacío a la vez. Esa noche, solo en mi piso, bebí hasta vomitar. Y en el delirio, le escribí un mensaje, si vuelves. ¿Te mato? ¿O me mato yo? No lo envié. En cambio, borré todo, fotos robadas, notas de voz, el olor de su colonia en mi almohada. Pero el destino, ese cabrón con sombrero de torero, no había terminado conmigo. 2 semanas después, en la víspera de Navidad, Huesca se vestía de luces y villancicos. La empresa organizó una cena benéfica en el Palacio de Villahermosa, con luces parpadeantes y el aroma a polvorones flotando en el aire.
Fui por obligación. Con una sonrisa falsa y el corazón blindado. Y allí estaba él. En la entrada. Hablando con don Ramón. Más delgado. Con ojeras que lo hacían humano. Vulnerable. Nuestras miradas chocaron como truenos. No pude evitarlo. Me acerqué. Con el vino dándome alas falsas. Feliz Navidad. Jefe, dije. Con veneno disfrazado de cortesía. Él tragó saliva. Mario. ¿Podemos hablar? Por favor. El por favor me desarmó. Lo seguí a un salón lateral, donde los retratos de nobles aragoneses nos juzgaban desde las paredes. Lo siento. Empezó. Laura y yo. Terminamos hace meses. El niño es de su aventura con otro. Vine a Huesca para empezar de cero. No para herirte. Sus palabras eran un torrente, como me había visto en la oficina el primer día y sentido algo inmediato. Como el bar fue el destino guiñando el ojo. Como el miedo a su pasado lo había paralizado. Lo escuché. Con el pecho apretado. Quería creerle. Pero las heridas sangraban frescas. Me traicionaste. Ángel. No con ella, eso duele. Pero pasa. Conmigo. Me hiciste creer en algo puro. Y era sucio. Él se acercó. Y por primera vez. Vi lágrimas en sus ojos. No era sucio. Era real. Tú eres real. Mario. En esta ciudad de piedra. Tú eres lo único que me hace sentir vivo. Sus labios rozaron los míos. Un beso tentative. Salado de lágrimas. Me rendí. Solo un momento. Y el mundo se deshizo en calor. Pero la interrupción llegó como un latigazo, la puerta se abrió. Y entró Javier. Mi amigo. Con una copa en la mano. Nos vio, entrelazados. Besándonos como posesos, y su rostro pasó de sorpresa a asco. Joder. Mario. ¿Qué coño es esto? El escándalo estalló. Javier gritó. Atrayendo miradas, alguien murmuró maricones. Y el aire se cargó de prejuicios antiguos. Ángel me soltó. Pálido. Vete. Le dije. Esto es mi problema. Pero él se plantó, no. Somos nosotros. Juntos. La cena se convirtió en caos. Javier me acusó de corromper la empresa. De ser la mala influencia detrás de los recortes, tonterías nacidas del odio. Mis compañeros. Esos que me querían. Ahora susurraban, ¿siempre fue así? ¿Por eso no tenía novia? Ángel intentó calmarlos. Hablando de respeto y modernidad. Pero las palabras rebotaban en la muralla de ignorancia. Al final. La policía municipal llegó, llamada por algún alarmista. Y nos echaron a todos. Con villancicos truncados y luces que parpadeaban como ojos acusadores. Esa noche. En su hotel. Ángel y yo nos amamos con una ternura feroz. Sabiendo que el amanecer traería tormentas. Si me despides. Lo entenderé. Murmuré contra su pecho. El río. Amargo. Despedirte sería despedirme a mí mismo.
Pero Huesca. Esta gente. ¿Nos romperá? No respondí. Solo lo abracé, escuchando el latido de su corazón como un tambor de Semana Santa. El verdadero alto trineo vino la semana siguiente. En Reyes. La ciudad estaba nevada. Mágica. Con los niños gritando por caramelos en las cabalgatas. Yo caminaba por la plaza de San Pedro, intentando no pensar, cuando un coche se detuvo a mi lado. Era Laura. Con maletas en el maletero. «Sube», dijo, con una sonrisa cansada. «Tenemos que hablar de Ángel». Contra todo instinto, obedecí. Condujo hacia las afueras. Hacia el monasterio de San Pedro el Viejo. Donde el silencio de los siglos envuelve todo. Allí. En el claustro helado. Me lo contó todo, el hijo no era de Ángel. Sino de su amante actual, ella había usado a Ángel como tapadera. Manipulándolo con chantajes emocionales. Lo destruí porque lo amaba. Y él no me correspondía. Pero tú. Tú lo salvaste. Lágrimas en sus ojos. Y en los míos. Dile que lo siento. Susurró. Y que se quede contigo. ¿Se fue? Dejando atrás un sobre, documentos de divorcio firmados. Custodia compartida del niño, que Ángel había adoptado por amor. No por sangre. Regresé a Huesca con el peso de la verdad. Encontré a Ángel en su despacho. Rodeado de papeles de renuncia. Me voy. Dijo. No puedo destruirte más. Lo detuve con un beso. Empujándolo contra la mesa. No te vas. Nos quedamos. Juntos. Le mostré el sobre. Y su rostro se quebró en sollozos. Te quiero. Mario. Dios. ¿Cómo te quiero? Nos besamos entre risas y lágrimas. Y en ese momento, supe que el amor no era un secreto para esconder, sino una bandera para izar. Aunque el viento de los Pirineos la azotara sin piedad. Pero la traición final acechaba. No de Laura, sino de dentro. Javier. Herido en su hombría provinciana. Había filtrado todo a la prensa local, escándalo en transportes, el CEO gay y su amante empleado. El titular explotó como una bomba en Nochevieja. Llamadas de periodistas. Vecinos escupiendo en mi puerta. Mi madre llorando al teléfono, hijo. ¿Qué has hecho? La vergüenza. La empresa se tambaleó, accionistas exigían cabezas. Ángel. En una reunión de emergencia. Se plantó, si tocan a Mario. Me voy yo. Esto no es un escándalo, es el futuro. Pero el futuro dolía. Me enfrenté a mi padre por primera vez en años. En la casa familiar. Con el olor a escudella hirviendo. ¿Eres mi hijo? Gruñó él. Con voz rota. ¿Pecador o no? Eres mío. Mi madre me abrazó. Susurrando avemarías. Pero sin juzgar. Pequeñas victorias en una guerra de sombras. El invierno en Huesca es un animal feroz, nieve que tapa los pecados. Viento que aúlla como almas en pena. Pasamos enero en una tregua armada. Ángel y yo vivíamos en su hotel.
fingiendo normalidad, desayunos con churros y chocolate. Paseos por el Parque Miguel Servet donde nos tomábamos de la mano a escondidas. La prensa se calmó, un escándalo nuevo en Zaragoza lo eclipsó. Y la empresa sobrevivió con parches, bonos para los leales. Promesas de diversidad que nadie creía del todo. Pero las heridas supuran. Ángel tenía pesadillas, gritaba nombres, el del niño. Pablo. Un chiquillo de 5 años con rizos como los suyos. Lo echo de menos. Confesaba al amanecer. Con la voz ronca. Yo lo consolaba. Pero el fantasma de Laura y el niño se interponía. Un recordatorio de que su corazón era un rompecabezas incompleto. Vuelve a Madrid. Le dije una noche. Mientras el fuego crepitaba en la chimenea. Por él. Por ti. Él me miró. Herido. No sin ti. ¿Vienes conmigo? La pregunta colgaba como una espada. ¿Dejar Huesca? Mi tierra. Mi gente. El único lugar donde me reconocía. Aunque me odiara. La decisión me carcomía. Fui a ver a mi terapeuta, un viejo jesuita en la parroquia de San Lorenzo. Que escuchaba sin juzgar. El amor exige sacrificios. Hijo, dijo. Con su rosario tintineando. Pero no a costa de tu alma. Salí de allí con más dudas. Ángel. Ajeno. Planeaba, podríamos vivir en Chamberí. Cerca de Pablo. Tendrías un puesto mejor en una multinacional. Sonaba perfecto. Pero mi instinto gritaba traición, no a él. Sino a mí mismo. Huesca era mi raíz. Retorcida y profunda, Madrid. Un espejismo de luces falsas. El clímax irrumpió en febrero. Durante el carnaval. Huesca se disfrazaba de diablillos y peñas. Con tambores que retumbaban como heartbeats acelerados. La empresa patrocinaba un desfile. Y Ángel insistió en que fuéramos juntos. Como pareja. Basta de escondernos. Dijo. Con fuego en los ojos. Me costó. Pero cedí, el de torero. Yo de banderillero. Irónicos en nuestra armadura festiva. La plaza bullía, comparsas bailando jotas. Niños lanzando confeti. El olor a buñuelos fritos. Caminamos de la mano. Y al principio. Risas nerviosas, luego. Miradas de aprobación de los jóvenes. Y solo algún abuche perdido. Pero Javier estaba allí. Con su peña de los serranos. Borracho y amargado. Nos vio y cargó como un toro, maricones. Fuera de nuestra fiesta. Empujó a Ángel. Que tropezó. Y yo me interpuse. Recibiendo un puñetazo en la mandíbula. El dolor fue un flash, sangre en la boca. El mundo girando. La multitud se dividió, algunos vitorearon. Otros gritaron basta. Ángel se levantó. Furioso. Y le devolvió el golpe. Un derechazo limpio que tumbó a Javier. Caos, peleas. Silbatos de la Guardia Civil. Flashes de móviles grabando el escándalo. Nos llevaron a comisaría. Esposados como criminales comunes. En la sala de interrogatorios. Fríos bancos de madera. Ángel me curó la brecha con un pañuelo. Susurrando, lo siento.
Yo lo miré. Con la boca hinchada. No. Esto es lo que querías, ¿verdad? A puñetazos. La denuncia fue mutua. Pero al final. Con mediación. Todo se archivó como riña callejera. Javier. Con la nariz rota. Me llamó al móvil esa noche, perdóname. Mario. ¿El miedo? Me ciega. Pero eres mi hermano. Colgué. Sin rencor. Solo cansancio. Huesca nos había juzgado. Y habíamos sobrevivido. El verdadero golpe vino después. En el hospital. Esperando radiografías. Ángel recibió una llamada. Pablo había enfermado. Neumonía grave. Debo ir. Dijo. Con el rostro ceniciento. Solo unos días. Asentí. Pero el pánico me ahogaba. Solo en el coche de vuelta. Lloré como un niño. ¿Y si no volvía? ¿Y si Madrid lo reclamaba? Esa noche. Empaqué una bolsa, no para huir, sino para seguirlo. Pero al amanecer. Encontré una nota, vuelvo pronto. No te rindas con nosotros. Te amo. Ángel. Esperé. En una agonía de días que se estiraron como chicle. Huesca primavera, almendros en flor. Pero mi alma era invierno. Trabajaba en piloto automático. Ignorando las miradas compasivas. Mi madre vino. Con una olla de ternasco, el amor es como el río y suela, a veces desborda. Pero siempre encuentra su cauce. Sus palabras. Simples. Me anclaron. Ángel regresó en Pascua. Con Pablo de la mano, un angelito de ojos grandes. Que me miró con curiosidad. Este es Mario. Dijo Ángel. Nervioso. El niño sonrió. Papá dice que eres valiente. Jugamos en el parque. Con globos y helados. Y vi el futuro, no perfecto. Sino nuestro. Pero la sorpresa final acechaba, en su maleta. Un anillo. No de compromiso, aún no. Sino de promesa. Casémonos en la catedral. Murmuró esa noche. Mientras Pablo dormía. O en las montañas. Donde nadie juzgue. Reí. Lágrimas cayendo. Donde sea. Mientras sea contigo. No fue fácil. La boda, civil. En el ayuntamiento, fue pequeña, mi familia. La suya lejana por carta. Amigos como Javier. Que llegó cojeando pero con una sonrisa. Huesca murmuró. Pero el viento se llevó los ecos. La empresa floreció, Ángel impulsó políticas inclusivas. Y yo ascendí a gerente. Hombro con hombro. El amor. Ese borracho encuentro en el bar. Nos salvó de nosotros mismos. Hoy. Bajo el sol de San Lorenzo. Con Pablo correteando y Ángel besándome en la nuca. Sé que las traiciones forjan. No rompen. En esta tierra de piedra y fuego. Encontramos nuestra verdad, dos hombres. Un niño. Y un horizonte pirenaico infinito. No es un final de cuento, es vida. Cruda y hermosa. Como un buen vino aragonés.